Hola, buenos días. Para los niños que no me conocen, soy la maestra Rosita, la del Salón de los Gatitos. Vamos a enseñarles cómo cepillarse sus dientes adecuadamente. Recuerden cepillar sus dientes después de desayunar, de comer y de cenar. Vamos a tener nuestro propio cepillo. Cada quien tiene que tener su cepillo personal. Vamos a ponerle poquita pasta. Poquita pasta. Y luego vamos a agarrar un vasito. Le vamos a poner agua. Vamos a meter nuestro cepillo con la pasta dentro del vasito. Vamos a cepillarnos los dientes. Lo vamos a hacer más divertido cantando una canción. Pongan mucha atención para que lo hagan en su casa. Los dientes de arriba se cepillan hacia abajo. Los dientes de abajo se cepillan hacia arriba. Y tus muelitas debes de limpiar con un movimiento circular. Recuerden lavar sus dientitos después de cada comida y estén seguros en casa. Nos vemos muy pronto. Cuídense.